Jangan ditanya Susi. Ke mana aku pergi. Dewean duduk main ini lemaknyo makan roti, minum kopi. Nah, Susi, mak itulah Susi, eh. Jadi, kito ni jangan ladas igo ngunoke media sosial, eh. Kagi kebablasan, Susi, eh. Itu arti kito ni bakal keno jerat hukuman. Itu ado undang-undang ITE-nyo, Susi. Dak lagi, Mang Dial. Susi sekarang dak lagi. Susi cuma nak peace, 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 peace. Peace. Pas peace, pas peace, hidung kau kembang kempis. Duduk sini. Dah selesai, pasal aku muteri lapangan kosan ini 3 hari 3 malam. Apa dia lokak dia omong? Suruh duduk. Jarang-jarang Mang Dial. Duduk sini, duduk sini. Duduk, duduk, ya, ya. Mana? Air minum mana, air minum? Katik nak marah, kalau produser marah, kagek. Kamu yang dimarahnyo, bukan? Iya, benar. Nyonya, mana minum, minum. Susi aus. Minum. Tidak, aku tuh, Mana minum ya? Pakai dulu, Bang. Ngapa? Apa dia dia omong? Eh? Apa dia kamu ngomong tadi? Oi, Tuan. Ngomong. Ini baru nak ngomong, Tuan. Kau dak ngomong, ku potong lagi perskot kamu. Tuan tu, eh, jangan lebih-lebih ni, ya. Kami. Lain kali kalau pas latihan, latihan, konsentrasi, jangan jengok yang lain. Windri kau ajaki. Pelok-pelok Windri, Win di depan sekali pulo jengoknyo. Apalagi si Desti. Ayu. Mano badannyo tinggi, lantai tigo, nyingoknyo. Sudah. Ngomong, Mang Dial, Tuan. Sudah. Ya, ngomonglah. Ngomonglah, Tuan. Di naskah. Iyo, lain kali atur parkiran tu. Beres. Iyo. Depan pos jago satpam rapi. Jangan kau biarke bae melok-melok pulo, nah, kawan. Namonyo kaca tertutup. Mano ketahuan? Lanjut, lanjut, ini, lanjut, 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 naskah, naskah, lanjut. Naskah. Apo kau ngomong itu? Naskah, naskah. Nah. Iyo, apo dio masalahnyo kamu ngomong-ngomong tu? Ah, Tuan, masalah, masalah. Kami ni dak katek masalah. Tuan tu yang banyak masalah. Kami ni, Tuan, eh. Tuan tu, eh, kalau ngomong tu, eh, jangan nak melebih-lebihi, eh. Nah, berhubung kami dengan Susi ado, gaji kami beduo, eh, Tuan dak pernah melebih-lebihi. Nah, selamo ni. Lebay nian, Tuan. Uji siapo? Tolong, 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 tolong. Uji siapo dak melebihke? Kamu ku gaji sebulan ado lebih 5.000. Ya Allah, Tuan. Waya-waya 5.000 be lagi di bangkel tu, mak mane, Tuan, dak boleh, pacak gaji kamu kan 1.995.000. Nah, kurang 5.000 kan? Jadi ku ikhlaske 2 juta. Kalau Tuan tu nak ngenjuk tu, ikhlaske, jangan diumbar-umbar, jangan diomong-omongke, Tuan. Allah be melarang itu, mak mane Tuan kak riak. Aku ni mengklarifikasi cuman, ya. Cuma 5.000 nak diklarifikasi, mak mane bejut-jut, liu-liu, cak wong tu galak, ikak 5.000. Nah, sudah, kalau kamu dak terimo gaji 2 juta sebulan, ku gaji kamu 24 juta, galak? Galak dak? 24 tahun pasti. Idak, bayar 12 bulan langsung setahun. 2 tahun kan? Langsung setahun. Setahun, nah. Setahun dak begaji pule. Ketawa kawan kau. Iya. Jadi galak? Mikir dulu aku. Iyo. Awak kan otak Mang Dial kan nak mikir. Ngapa lagi kamu, Tuan? Kata ngomong, ngomong si Rohani. Belum. Masalah Roni? Belum. Ini film. Mana? Ini, Tuan, kito ni ado imbauan dari tamu kito, eh, bahwa kito ni jangan sembarangan menulis menggunakan teknologi IT. Iya. Ya. Nah, terus jangan jugo kito, Ya. Jangan apa lagi? Nah, jangan, jangan. Setahu aku ado jangan lodeh. Nah, idak, jangan nyebarke, apa? Kalau di warung-warung Jawa tu, jangan ni apa, Mas? Nah, itu wong Jawa. Ya. Ini sekarang apa? Nah, ini yang jelas, biar ditonton se-Indonesia. Yo, dan jugo jangan nulis di, jangan jugo nulis di media sosial yang sembarang-sembarangan. Oh, dak boleh. Yo, dak boleh. Terus ada yang apa itu? Itu kita mengupload gambar atau video, ya, yang bakal mengajak wong lain berbuat kejahatan. Terus jangan gunoke IT untuk menyebarke berita kebencian dan kebohongan. Nah. Nah, itu masa aku. ITE. Iya, IT. ITE. ITE. Ya, itu nah. Nah, itu nah. Terus apa lagi? Aku kenonyo screenshot dah baca. Iya. Nah, pokoknyo tu yang mengandung, ya, informasi yang mengundang wong apa, berbuat sara lah, itu nah. Sara. Oh, bagus. Memang bagus. Tak boleh diomongke sara Azhar itu. Tahu, Bang. Tuan, telah benar kata Mendagri, kita kena undang-undang ITE. Nah. Nah, laju sare kita, mak mane je kamu? Dia dak usah lagi. Tuan. Ya, aku kan dak pernah megang HP. Jarang. Sekarang dak megang HP. Aku dak. Serius lah aku nak jimat. Aku dak pernah megang HP. Di sini, di sini. Nah, megang HP dak pernah aku. Nah, serius. Itu kapan? Ikat apa? Entah aku, be. Ya, pecah, pecah, pecah. Jadi, ku pesan ke kamu, ya, iya, ya. Janganlah. Nah, itu ya payah. Benar nian. Ya. Kalau kena tangkap, kamu jadi saro, bukan sara. Sare. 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 Kito ngomongke sama tuan, dia nak ngate kito pulo. Mano tuan? Oh, ketangkep tu saro, anak bini kau nak makan apo? Bener. Ye? Iyo. Lah banyak kasusnyo. Contohnyo? Contohnyo, si, itu siapa namanya? Udin. Udin. Udin Salahuddin, ya? Ngetop. Ya. Woi, Din, Din. Iyo. Makanya dibuat judul lagu Udin Sedunia. Pacak nian tu, kan tu. Iyo. Nah, begitulah kamar kamu, Rohani. Kamu suka kan? Ada dak kamar yang lebih besak lagi? Biar aku ni bisa leluasa menghirup udara bebas. Nah, sempit nian itu tuh. Mewah. Udara bebas? Emangnya kamu pernah masuk penjara apa mau menghirup udara bebas? Gak lemak. Yang lemaknyo tuh ado taman, ado kolam renangnyo. Lemak. Ado segalo macam. Oh, pacak itu. Shh, diem. Punti kayu. Bukan, itu tuh tempat hutan. Salah. Jadi? Biar yang bagus. Episode dia. Yang dekat dengan mall. Biar aku ni bisa ngisi kuota cepet. Hanya 5 menit dari mall, rumah sakit, bandara. Nah, ikak die budak baru kosan nak muat aku emosi, muat aku marah. Eh, Kak, die, tau dak Non Ayu, eh? Nasi se-magic jar itu die gale ngabisinye Non Ayu, ape dak marah? Ah, Susi, nasi Ayu belum selesai. Nikmati bae, ikhlas ke, ikhlas ke. Dah lewat lagi. Udah, kamu mana? Ya. Kau tak lah makan, dak ingat-ingat baca bismillah dulu. Kapan makan tu jadi, makanlah sebelum lapar, berhentilah sebelum kenyang. Jadi jauh, oh, nyak ge. Apa tu? Oh, nyak ge rage, rage. Oh, nyak ge rage. Nah, ngatek aku nyai, ngatek aku nyai ronggeng ni, Din. Boleh aku bertanya? Apa dia bahasa kamu? Lah nganti lagi. Nah. Ape? Ape? Onyak botoh, onyak gemongan lagi. Nah. Tahu dak artinya? Oh, onyak, botoh itu yang disuntik-suntik. Disuntik-suntik tu? Hah? Botoh. Botoh. Aku sudah makan. Ini lah lapar lagi maksudnya tu. Nah, hebat banget duduk di kursi. Udah naik pangkat. Iya, udah naik, naik, turun, turun. Ini, berdiri. Ini ponaknya produser. Aja. Ngomong bersih. Nggih. Kayak kau ni. Di aku beda berani nantang. Samo bae. Kalau gitu aku nak duduk di situ bae dekat Susi bae lah. Iyo. Apa dia arti tadi? Tahu nian kau? Iyo. Baca naskah, eh? Ayo, idak, kato dio tadi, aku tadi sudah makan. Inilah mulai lapar lagi perut aku tu. Oh. Jadi lamo di Kayu Agung. Nah. Di deket Tugu Bundaran deh. Jualan pempek tu. Yang galak, prit, prit, maju, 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 maju. Salah jingok kan. Kembarannya bae. Tahu aku. Kembarannya bae kan, weh. Oh, tadi nak masuk ke sini. Yang galak nyuruh maju-maju di depan Bank BNI itu. Sudah. Panjang lagi cerita ni, cerita. Oke, lanjut. Mang, sini aja, nggak usah jauh-jauh. Oh, dem kamu dah tunjuk poin deh, masalahnya. Tunjuk poin, to the point. Yo, jadi Maisaro belum masuk, eh? Belum. Belum. Lamo cak masih durasi. Susi dulu keluar katanya. Ya sudah, kalau begitu Susi keluar sudah. Antar ke kamar dulu. Oh, ya. Ya sudah, antar keluar kamar ya. Tolong, ini kan ada kamarnya yang paling pucuk sekali. Oke? Besar dak? Idak, lantai kan kita lantai 10 tuh. Nah, itu lantai 11. Nah, gudangnyo. Bukan. Ada pintu masuk kan? Atapnya itu. Bukan, dulu kan dulu kami kan. Itu nak ada yang ngintip. Kan dulunya nak buat peternakan burung daro, merpati. Nah, agak besar. Kalau kebun binatang. Ya sudah, ajak lah. Dapat pink ada, dapat pink ada. Nah, dapat. Tenang deh. Oke deh. Kau kak roh Hani, roh halus, roh kasar, apa roh siapa? Ayo, milu aku. Wong kak ngate wong telah. Aku dak habis pikir kalau mereka pakai bahasa daerah masing-masing. Nah. Nyambung dah kira-kira. Berantem. Iya. Nah, itu bini aku. Ini nggak keluar. Ya. Ini Ayu be, biar pemandangan. Tidak dalam adegan ini kau keluar ya? Hah? Keluar aja deh emang dia. Nggak mau aku. Ayu tuh sumpek gitu kalau tinggal. Sama kalau lihat Ayu, aku lebih sumpek. Nah, ribut adegan ini. Hei. Durasi. Lanjut. Sudah. Jatah, Mek. Heeh, silakan. Mau tutup apa? Apa? Abah tahu. Desti, Desti, Ayu. Ayu, Ayu tahu dak? Jadi, Mang Dial. Iya. Si Mang Poyel itu, eh. Zoomnya ke muka Maisaro aja deh, nggak usah muka Ayu. Jadi, si Mang Poyel itu, dia nak ditangkap sama polisi. Nah, Tuan, benar ujar tadi. Dengar dak ngomong nyonya tadi? Nak ditangkap sama polisi. Mang Toil itu gara-gara dia galak nyebarke fitnah, omongan yang belum tentu bener, omongannyo di media sosial. Gawat. Jadi, Mang Toil bininyo biji Lena tadi. Laki, laki. Yo, yo, lakinyo. Jadi duo laki bini sibuk media sosial ya. Iya, eh. Jadi nyebar-nyebarke itu. Kalau begitu Ayu mau mengerem semua omongan Ayu. Ya, karena Ayu takut kalau misalnya nanti Ayu ngomong di sosial media, padahal kan Ayu kan cuma mau nyebarin informasi, bukannya mau ngatain orang. Bener, kalau cak itu, Mek, sekarang Mek nak ngapus aplikasi media sosial Mek, dihapus galo be, Mek. Nyonya, nyonya, gawat Mang Ji, gawat nyonya. Gawat, siro. Siro, siro itu nah, siro siapa? Siro roh ni. Kasar, roh halus itu, eh. Rohani. Ngapo? Ngehack HP Susi. Pokoknya HP Susi itu dah ambek ini. Bikin yang idak-idak jadi cak mano Susi jadi mate media sosial itu, nyonya. Aduh. Cak mano ni? Aduh. Gawat. Ngapo dia galak cak itu? Aku dak tahu. Kalau cak itu, kita harus lurus kejadian ini, eh. Kau melok aku, eh. Nyonya. Akibat ini tak ada. Akibat kalian di lantai tiga. Sudah, kita juga budak, ayo. Ayo, masuk. Kita lolosin budak, ayo. Ayo. Kaget dia tadi masuk kamar. Gawat, Ayu, gawat, lo. Gawat. Galaknya kau ni yang nginjak kaki. Ayu belum selesai ngomong. Ayu ditinggal sendirian sih, ya Allah. Misi, bantu Ayu dulu ya. Sudah, kalau gitu Ayu mau ngecek juga deh. Kalau gitu nanti perhiasan Ayu diambil.